ja me läheme edasi oma edetabeliga ja meie edetabeli teisel kohal on üks edetabel. Ja see edetabel on toodud ära Õhtulehes, nimelt on ära toodud top 10 veidramat asja, millega seksides inimene vahele on jäänud. Ja vahele jäänud sõna otseses mõttes siis mõnel topis oli ja hakkame tagant poolt pihta, eks? Ja. Nii, kümnendal kohal on elektrik Carl Watkins, kes on korduvalt vahele jäänud kõnniteega paaritudes. Lisaks üritas ta ka seksida jalakäijate tunneliga. 18 kuud trellide taga veetnud oli ta tagasi tänavatel ja jäi nüüd vahele prügikotte kurjasti kasutades. Streetofiilia. Oli alles film Pöfi raames meestest, kes prügikottide kallal käisid seda asja tegemas. Oli ka. Ja kahjuks ei näinud ise, aga oleks tahtnud väga näha. No eeldes siukene tänavaga paarituja on siis Carl Watkins. Prügikaldega tänava paarituja. Ja. 9. koht on, no see on mõnis mõttes suhteliselt, no meie jaoks siukene tavaline asi. Tolmu aga põhjendus on asjalik. Jah, tolmu ime ja Inglismaal tabas turvamees ehitusmehe, kes töötamise asemel hoopis end tolmu ime abil rahuldas. Kui tööandjad hiljem meest küsitlesid, ütles ta, et puhastas oma aluspükse, sest just nii seda tema kodumal Poolas tehakse. Oot selline asi. Nii, lähen 8. koht. 8. kohal on taskulamp ja 61-aastane inglane Herbert Boothroy tabati parkipingilt, kus ta ihualasti istus ja mööduvaid kimbutas. Politsei avastas, et mees lõbustas ennast taskulambi abil ja me, noh, ikka olen ise ka plõksutanud taskulamp, et mis seal siis veidrat on, aga mehe kodust leidsid politseinikud terve hulga väljalõikeid erinevatest taskulampidest. Ta oli siis ajakirjadest lõiganud ja kataloogidest erinevaid taskulampe ja siis... Ma mõtle, kui õnnelik on selle mehe tulevik on, tänapäeval kõikide asjakülle on väiksed LED taskulambid on. No jaa, aga põhiline on see, et vaata, vangivalvuritel ja politseinikutel on ju ka ju suured ja pikad taskulambid. Jaa, jaa, okei, okay, mõnus. Nii, 7. on videod ja põrand. Järjekordne ameeriklane, 32-aastane Rick C. Musknung tabati videopoest, kus ta hõõrus ennast filmide vastu. Lisaks üritas ta karata ka põrandat ja nätsupalli automaati. Oi, vahva. Ikka. 6. koht on muidugi vana hea mannekeen. Vana hea mannekeen. 61-aastane ameeriklane Eddie McCampbell jäi avalikus pargis vahele, vallateldes kätetu vaateakna mannekeeniga. On vaata mingid fiiljad ja fetishid ka, kus inimestele meeldivad amputeeritud. Amputiid või? Amputiid, jah. Nii et tegu on siis ühega nendest paljudest. Nii, ja 5. on siis vana hea autod. Kuidas see on nimelt? Mehafiil. Mehafiil. Nimelt 57-aastane ameeriklane Edward Smith on oma ihadega lausa maailma kuulsaks saanud. Mees väidab, et on seksinud vähemalt 1000 autoga ja me ei saa keegi kindlad olla, et see ei ole üks, pole nendest meie auto. Kas sina oled Ameerikas käinud? Olen. Autoga sõitsid seal? Sõitsin. Põhimõtteliselt võibolla sõitsid autoga ja samal ajal Edward Schmidt siis hampis teie autot selja tagant. Või nüüd, kui see korraks ei seisma, punase tuleda, tuli kõige Ainuke asja, mis aitab on, siis tuleb selline plastmasist kärpse seen panna sumbuti otsa või midagi sellist. Mis muidu pannakse vaata nende konksude otsa. Panes korgi peale lihtsalt ei saaks. Võibolla tõesti. Nii, 2/5 kohta on siin selles tavus. 2/5 kohta. Teisel viiendal kohal on pargipink. Ja Hongkongis otsustas pargis jalutanud mees rahuldada oma ihased aukliku pargipingi abil. Õnnetuseks jäi tema penku pingi sisse kinni ja mehe päästmiseks oli vaja tosina meediku ja tuletõrje ja ühist jõupingutust. Arstid üritasid süstla abil mehe peenisest verd välja tõmmata, et paistetust alandada. Kahjuks läks õrn kehaosaga ainult veel rohkem paiste ja päästjad pidid mehe pingisest välja lõikama. Arstide sõnul oleks mees peaaegu oma väiksest Johnsonist ilma jäänud. Edasi on siis meil 4. koht ja 4. koht on lambipost. 32-aastane inglane arreteeriti lambiposti ahistamise eest. Politsei sõnul kahtlustati teda avaliku sündmuse räiges rikkumises. Mitte ei seksin, siis võid ahistada lambiposti. Vastik, kuri inimene. 3. koht. 3. koht on jalgratas ja Šotimaal hostelis tabasid 2 šokeeritud koristajatädi 41-aastase mehe jalgratast kargamas. Pealt vaatad panid teda vaid korraks oma tegevust katkestama, siis jätkas ta naised silmel rattaga seksimist. Kohale kutsutud politseinikele seletas oma tegu küll purjutamisega, kuid karistada sai ta sellegi poolest. Teine koht on selline asi nagu tänavas sildid. Nimelt Lõuna-Dakotas arreteeriti 60-aastane mees, kes tabati poolpaljalt võõrast aiast. Mehel oli kaasas kaamera, mille politsei avastas hulganisti videomaterjali sellest, kuidas härra ennast erinevate tänavasiltide abil rahuldab. Nii ja esimene koht...
kõige võimsam mees on siis aia lauaga suhtes olnud 40-aastane Art Price, ameeriklane, kes seksis korduvalt tema terrassil asuva aia lauaga. Mehe naabrid, kes sellele tegevusele peale sattusid, filmisid lauaseksi üles, et seda politseile tõendusmaterjalile esitada, ja videos selgus, et Art seksis oma lauaga tundide viisi, kasutades selleks laua keskel olevat auku. Politsei karistas seda avaliku sündsusetuse eest, kuna tema tegevust oli kõigile näha. Ja. Muidugi hindan neid naabrid, kes vaata, naabrid on jälle laua peal. Tundide kaupa filmisid siis oma naabrid, kes seksis aia lauaga. Ja, võt, sellised huvitavad inimesed on ja... Hetke pärast intervjuu kõige huvitavama inimesega. Rahvusringhäälingu uudised.